jelangkit tu kah. Tadi nyuhoi meli langkau ti, tu dia aja meli langkau. Ila pelungai tu kah. Tun kah hari minggu tu. Tu ya bro. Aduh, pengelama ya aku nganti dini kau meli ai tadi. Nya nganti ngepam tu tadi lama ah. Ha. Oh, tapi tu agi angat. Agi angat kah? Oh, agi angat. Wow. Ha. Bang salam. Sarato forever. Yeah. Hmm. Saya mak meja tu tadi. Boleh nemu di nya. Tapi jalai di koyak orang. Orang nadai berguna ke meja tu nih. Apa teh bau tu nih? Hmm. Wow. Asap. Hmm. Tok siok, siok makan manuk. Madi dipantuk, patok, eh patok. Wah, itu letai nah. Eh. Syuh, langau, langau, langau. Syuh, langau, langau. Ni. Syuh. Tuh. Ni. Dah nyau dah. Dah neh. Ha. Pempat dah. Ketu lah badas setiap hari minggu mesti ka bisi aktiviti sehat. Seharusnya Ah. semesti begitu. Semampai. Jadi bala kita udah datai bahandau kitai ngabas kitai. Ha. Apa dalamnya tadi dah? Jelangkit dah teh. Jelangkit? Jelangkit. Atut motosikal ya pada aku tadi. Oh, hmm, mai ku iya mahau teh. Hmm. Hmm. Mija aku baik ku. Mija. Hmm. Saya nya kusi. Nah. Hah? Kusi. Dini kusi. Kusi dibeli ku akhirnya nak. Kusi nya aku baik ku ngagai Mahedi tu mija ngagai rumah kok ngena Oh, mija. mija. Oh, Oh, ku ngagai jelangkit. Dini ku guna. Steady ya nih. Ya, Si ya. warna. Hmm. Empat ki warna mija tu. Enggak. Aku masuk dalam. Masuk masuk. Si jelangkit ya. Eh bro. Eh. Eh bro. Aduh. Best mama lepak mau kita ditu nih. Hmm. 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 Ah. Tu bau healing. Bro. Eh, kok kami insap malah tabi-tabi-tabi aja. Ih, singgit. Mana? Udah siling ambil kak. Hmm. Tu memang duit Yusuf tadi lebih beli insap nah. Saya mau dak duit. Nang ayah duit kena. Apa nang healing mama mai seduai ne. Nemu ngeja healing? Ah. Hmm, ni buah ni buah aku ngeja. F R E E healing. Tu ada mansau. Lagi hangat. Kan itu kan itu. Okey tu. Oh, Dia mijanya. Oh. Tu ingat pedak Oh, oh. langau pedak langau lah langau. Okey okey. Eh nutu lah. Oh, okey. Ha? Oh, okey kena. Ya ikan gak gak bedah semansau. Oh, ambil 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 ikan, Oh, ambil ikan. Langau ah. Oh, Dah oh, langau. Ambil ikan kan. Baik agak bisi naik meja ajaib tu tadi nih. Nyat nyet son mata kaji mari seng. Dah mansau ikan mah dek. Dah mansau? Dah mansau ikan? Yoka tu. Okey kan. Intu baja, intu baja. Healing. Healing. Spell healing F R E E. Healing. Yes. Okey. Ah, Sikit lah. Rampung iseng semartilem. Oh. Ikan dah siap. Yes, today in the morning. Ya alih lo, alih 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 alih. Alih alih semua. Ikan apa nya tadi, Made? Belukang. Belukang. Aku dah makan belukang. Eh, ikan temuha eh, aku. Aku minum lah. Aku minum lah. Aku dah makan ikan belukang. Allergic, allergic. Ya, ti ikan temuha kat allergic aku makan. Isin dia. Kau dah pakai tu? Alai, aku kan mupuk lah. Yes. Bisik kerja, bisik kerja. Yes. Tapi eh, kayak aku tabiknya, tabik basah kat pada aku tadi. Kamu kok? Boleh tak? Bah, aku pulai lah. Best mamak healing kita di tu. Best, terbaik. Aku pulai, pulai, pulai. Kok. Bye, bye. Bye jelang kiat. Au, au, lubah. Okay, lelak aku manggang te. Aku kak makai manuk panggang te gagak aku. Oh, oh, nah, makan, makan. Ni segitu dah. Ni telain dah. Nyinyau. Tulang si pedak tu. Eh, kau nemu kah? Tadi yang masuk ku ngeja healing. Tapi ku ah ah Eja healing. Au. Udah apa apa dah? yang ada Ah. F yang masuk ku ngeja. Ah. Yang ada F R E E healing. Free daripada hati. Ni.